Balony z przemycanymi papierosami z Białorusi ponownie poleciały w stronę krajów bałtyckich, nie tylko na Litwę, ale także na Łotwę. Kilka dni po otwarciu przejść na granicy litewsko-białoruskiej sytuacja gwałtownie się pogorszyła. Premier Litwy Inga Ruginiene ostrzegła, że rząd może ponownie zamknąć granicę z Białorusią, jeśli przemyt papierosów na balonach będzie kontynuowany. Ostrzeżenie zostało wypowiedziane po serii incydentów, które kilkakrotnie zakłócały pracę lotniska w Wilnie. Litwa nazywa incydenty z balonami formą ataku hybrydowego. Matome, kad hibridinė ataka plečia savo geografinę teritoriją ir jau turime atvejų, kai Latvijos sieną kirto balionai šią naktį. Tai reiškia, kad tai jau ne tik Lietuvos problema, tai yra platesnio regiono problema. Dzień wcześniej na Łotwie przechwycono 8 balonów meteorologicznych z Białorusi. Według policji z ich pomocą do kraju trafiło 720 000 przemycanych papierosów. Viņus īpaši vadīt nevar, viņus vada vējš, un viņi pēc noteikta laika, atdziestot gāzē, nolaižās. Un tā vieta ir pilnīgi neparedzama. Viņiem ir klāt piestiprināti GPS trekeri, pēc kā arī tie cilvēki, kas nodarbojas ar pretlikumībām, izseko un savāc. Straż Graniczna odnotowuje również wzrost nielegalnej migracji. W ciągu ostatnich 24 godzin zatrzymano 30 osób próbujących nielegalnie wjechać na Łotwę.